Jotona tarata khai maja khainai chini takuk jotona anto tuma podotong khia gajaba jotona no khai manja khainai chini o tinini join program o khainai rok no jotona ani kha ku phurbai jotona keba ani okra sakron kha anglam sokjawo okra sakron ke khulum jawo sorry inke trai khon jara ani sak chalai bor no kha ani hamjakma sei ojang inke ang BJP ni yakaima phaimani karon inke 2013 ni sing prothom BJP khaijawo prathi bo bisi election ngrawo aprang basajak basawoi boni porai ang communication mane jogajog bisak namalia mane ani arthik durbolotani bangai kisa borok bai communication komung ha boni porai bor ano nahofilaha nahomani bai ang samung tangfilaha panchayat obo motamuti samung tanglaha boni porai bor ano yakai roholaha mane tani amale samung nangjalu hai inke ang thangpa sibor ano kono response rolia na pia kok salaha inke ano borok mungsa samung sukjagli hai ani kok no mungsa borok goino khailia bo hain gagla hai ang am hai patibo tongralia sini thansani mari sini tabok sini hanoro kha nangla hai ke sing thasamang nai hani bangaina ang tabok bubagrani je bono boni samung tangmano no hogoi ang sini thasan maribo thangsinai hi ang yapri seboi phaijala ha agini kus tongmani inke GS tongmani board president GS general secretary u podo tonggamani Kuling di sini bos hathai kami was Cikonte Panda joining program khalekha o joining program Durga Jamatia bo OBC ni leader in charge TGS podo tong BJP bokodung ma samuk khaja boni netrite 10 family te 34 voter tini BJP ya kare ti Pramod Thapati o phaikha borono ang ti Pramod Thapati ni ngui te bubagrani ngui te ani ব্যক্তিগত ni ngui blai khe kha kaham te lam sogo borok ini ti Pramod Thapati o phaimani bagai sini ti prasani raj tin ti prasani choba te bukrak nei ang asa khlaiu phainai chalo sini economic right land right chini ADC empowerment no sung choba khaithani o borok krak khlaiu khabai khokbai physically mentally borok oro jaga samil ngui samung khaine nei borok commitment khai dedication onai hne phaimani bagai blai khe borok na hambaya phare hadi chung borok ni khoktibu chini leader BJP ni ini chini oro phainai Durga boni khoktibu chung kisa kok khana lani